Sal kolokma romoi wati phaya sadung tungui tongmani jorago hotat sake wati bai nobar bai kothor bai phaimani bai nokhung tin pagui thangka chanani mai koroi tongna no koroi tipra sarungni tokha no koroi boroba tongno boroba chano tini chakai khanam koroi khanam chakai tini chanani koroi obo haikino tongjamani jorago hotar chake wati phaimani bai nokhung kapla tongnani no koroi kha nai nedi khapangni takhoktai bukhokchung chublai tibini mangplio barai khe nongni bagui mangpli toboi phaikya tongnani nokhung kothor kalaimani bai joto pagui thangjaka tipra sarungni kopalni binman tabuk sajora tebo kakya kopal hamya himani ba kyapung hamliya sini tipra sarungni tongnani ganaise nuk hamliya kopal hamyani bagui obai kino chini moro chini tipra sarok ni mangpli kasai phaikya beautiful chublai tv. Da nang ni te nang iner seri mo tirang ni no ye rol tang nin inai ai mo beatun kan mo om tan na Om na nai koi mo tu da hai in kat ka kai ne tom tan kan na ben kan nang kya da himo ahong ajung la ro ahong la hi rol tak lai kan nang nang ni te kan ka kami kan kai om nang te hina kan te nang om mo mane Om. nang om nya ya kai om tanu ina bek tanu kersen tan kat kan i mo arshita i ma duita e pone area duita manu lekhong ai te khong ngai ko ma duita le khong ai te duima almari sung kan om ba atun de kai sen ta da himo ta sin ni mo mi pui ale sarkar la i mo chong mi tuang ni ai so ai ni pui kan te chang kai jong sarkar kan khom do bi kai kho sarkar in te nang man man ta kai man ka kat ka da nang te himo hi ayong da sinin in thar mu nang la jong la khanin mu im nang jong chem intar kai jong ta in thar nga da nerming te kerning ka laksmi monsam awa sok khai man bagai tini sar tinta time suo watai phai watai kom khai no bar khai kothor kalai si no ro pabai khatin ro chini nok kaisa oro chini parani joto 15 poribar sengnai tai bu kubang khana longdor lokhon para rogo saini aseng mane je sima jora tabok jora 15 poribar chini para siniwo engke jeng tongjak nai nok nogo tabok jaga krikha thuthai rok krikha riang rok mane nok ganti rok chini mairung rok mai khang joto no si pai bekha tabuk bo jaga tong nai na rong khe tei kaisa room chikin te tong aro no thanglai tonglai kha jaga ngya phano engke chini omo pura chini room kotor bo joto pabai khata abai ke je kothor klai mani koita ong nai tini tinta sar tinta rong nai 5 minit rong nai na o jara o 5 minit hai kothor klai nok rok bebak nosto klai kha pabai khatin ro joto pabai kha kothor simi de klai na watai de phai na nok baro watai phai phan no kom nok bar kabang ke kothor kabang klai ta ke amna tei tamo sarkar no koina mu chung omono tei sarkar no angkhe kaisa koina mu chung sanna mu chung jengno in no khung halap druk phano jeng sarkar thani sanna mu chung chini tong thai jaga men aro chini mane tabo watai wakhang ke thuthai krei aro no jeng thunani chanani engke no ganti rok krikha engke koi sarkar thani omono sanna mu chung man teni ni mungke sabit para ni mungta mo Laksun para kacigang bisi kila adiblok ni nogo kothor kalai ma ya gulo tamo tamo nosto ongkha maro apa bai kha khai nok bai khang khai ei tong na jaga sipre kha koita nok sebai kha nok hune nok bar na khai na sto hon bai lahab la raro aporo sunok bai gaji bai lah khai bai lah ta bo jaga mo longdor para chani ni mungke tutok basi da im tirang ni nom hi in setta sing ne im tirang ni nom Pagkanaan kan sa jiwa kinom, tinay pang kinom sa sabok kinom, tinay sama.
do lukurong na hai ke ba sarkar no tam dabi khaina mu chung angle tin du khang khai ba bisa cha kuk ta nang sarkar ni nok man kha ma kha manja mo sarkar ni nok de mo ta le omo to nos tong yana ble no to ya ba no ka cham si o nok ko cham tong khon ro ah ge ro ke sab tong ara mo ko tu mane paya ko pai pa ko atu jara pa ko ta tin man khe no ngon na no hmm